Gintu natagete tukwanire ase mambi abono ase chikanisa chito nigoro yokwenono kwa masikani gochia ase abarai bari bachorirwe bakora ase chinsemo ao. Gero kende nabo okorigereria omorai ochorire orore ng'ani gore beta kumobua. Gero kende nabo okorigereria nonya na omorisia omonene speech yaye otebe ng'a ore beta kumobua tobaisa kumochaya moe chingaki chinyororo anyare koba kagoikerania emeremo yaye ase ekanisa. Nonya musa tarenge omokwani omuya korende Nyasaye niga amochorete ere na kumotumeka. Omorai na omoaka amabuto Nyasaye obekirwe ase ekerogo gete gokora emeremo tobaisa kumochaya. Nabo obochori bwakorwa chinsemo ao nabo okoigwa abanto bakonya kwemurunganisana sana ng'a nyare bagachikoigwa abe omodirector bwa ekwaya nki bono aranyare ekwaya eyio ndanyetige bono. Nyare bakaigwa abe omorisia omonene anya gotochangia kera ewiki ekanisa eyio bono ngochintige. Nabo ebirengererio okonyora abanto abange babwate chingaki anene mono abarai bachorirwe bari batari batancheti. Kero kende nabo okorigereria korwa ase ekenyoro ase morwete na ekenyoro ekemo mokora mogosasima ekanisa eyemo ekero okorigereria omorai ogokora ase amenyete niga amenyete enyomba ya obonyansi egotu nyomba naye nabo amenyete enyomba yago buya igo yaomire buya kwamonya komochaya ng'a ninki bono abwate nki arakwane ntegerere nchindwe ero. Omorai oyo iga Nyasaye niga akorigereria enkoro ime tari korigereria ase omonto arwete. Nyasaye tari korigereria ase omonto oiboire tari korigereria ase kwaraire niga akorigereria enkoro yao. Kwarigereria buya kwanyora ng'ai abana bago basomete bande mache ngumbu bakare omorai kagokwana ekanisa ime yaani oigwete ng'a mobwenete kwamera nonya na ase abanto igoro nonya na abanto bande baikire ase bakoiranera bobe ase chikanisa ime omonto akoiranera bobe ase business meeting komoteba ng'a eki mwaete tikoragetiga naende togende gokwana buya abande titwareng'o gento kiamererigwa mpaka kiaiyerigwa ase eng'encho ya abanto batasigeti abarai ba echikanisa. Abarai ba echikanisa barwo omwanya banto mbabwate chi weaknesses chiabo onde taiyo ense eyokomenya obogima oboikeranu ore taiyo ense egokomenya obogima oboikeranu. Kero kende naki gekogera omonto kero achorirwe oborai agokana kabisa oteba ng'a inche yaya tinkonyara inche gabua ase mwambekana nyarebe tinkonyara abanto mbaro bagokana emeremo ase eng'encho ya abanto bairwe bagokorana barabwo inche gabua ase mwambeka gaki nyarebe ntokoigwana roria momorusie gose inche mondusie ororo. Eki naki abanto bagotamera gotiga emeremo ya Nyasaye. Nyora buna togokwana igo mwancho omotegereria omonto nare ase gete ontegererete oraire oetubete baka omotwe obegete eredio eriogi moturogoro oteba ng'a I wish ninche narenge omorai ninche nabwate ribaga riokoba omorai ase gekogera oborwaire bwambekire ense emiaka 5 bono oborwaire bwambekire ense omwaka omogima korwa January tinanya koenda kanisa. Banto mbaro baraire boigo oborwaire bwambekire ense korwa omwaka ogachagete inche nokorwa gwoka tinanya kogenda ekanisa gaki Nyasaye are kong'a ribaga ria bene naende mboke korwa gaiga nigo ndamokorera emeremo goika 10. Oyo na omonto orwarete ogoteba boigo lakini oyo obwate afya engiya nere okwamerania ase ekanisa ime nonya nokorwa banto bande ki twatebiwu ng'a bono ntoche tochange esabate egocha torore ng'aki toranyore omotungi omonene bwa amache na intwe abageni baito kobagocha gose gatokorosia endagera iga ekanisa iga onyore ng'a kero tobwate gose na abageni onyore ng'a amache naro ororo isaine togore omotungi gose etangi nonya ya lita ngapi 10,000 10,000 gose 5,000 banto bande bateba ng'a echi titokoru goika toreng'ananeri kera omonto atebwire ngakuru you know abanto tosesenirie etobauti onde nare obwate egari onde tabwati onde na epigipigi abwate onde na enyanga abwate but trust the process.
sika abantu bari babekirwe okora mutwaria basike tigakonya kubagamba bobe naende kero kene moko bagamba oborimo korocho omonto amenyete obogima bwaye bw'obotaka motike kagoicha akonya kweyana kagoicha ataracha kugosabirira bwogo tigakonya kumugamba naende nacha kugosaba tigakomugamba naende omwancho omotegereri gento obwenete komanya nkeri ng'a ekero gwakonyire omonto tigakoraria ng'a nakonyire nyarebe ayekira ganya Nyasaye agokorera ayande tigakonya kwiraria ng'a nakorire gento gete tigakonya gweka ng'onte gikuba my friend aliye juu utamngoja chini pale na ukomunyora aturungaine etogende kiabire omochando omona ase chikanisa ase amatuko aya iga rero ense yabeire digital kero oyomo nabatagete atere ase okomotogia Nyasaye amachiko abekire ase chikanisa goika abwatigwe andonsi nonya tari ase chikanisa nonya nase abanto bagokora emeremo emachiko naro make akobwatigwe erinde ebinto biagendera korun smoothly nonya nase chisukuru amachiko naro ororo onya amachiko ataiyo otanga abanafunzi rigo bakogenda nonya jikoni berugera igo ng'a amachiko naro ororo chikoya nchiro chigotera buya sana lakini bono kwanyora kere esabato igo batagete basoke bagenda obokoreri mbuya okorere nobweng'encho lakini amachiko karora akobara akobatebi ng'a ekwayeye morabe mogosoka kabere ase equarter morabe mogosoka gatata ase equarter gekorera naende moganeiri ase eng'encho yogokinia ekanisa ekete kebe egento gekobaroma banto mwemurungania banto mwemincha botigie ekanisa machiko goika abwatigwe nekera abarisia bakobao basembi babatebi ng'a ntobanchete mwasoka gatata equarter ekitari gento kiba actually naende nonya naiga ase mokurwa abanto mbaroro babaganeti mobaranderie korarandi korunyomba momonya gosoka isiko nako mogosoka isiko inyora ng'anka naro nabwenete korandigwa oyora abanto anene mono chikwaye echi chiabasae abanto babekanire babire batato batebire morise gete twancheti basoka bagenda barosia ebikundi bachaka gotera ni ebikundi ebi ekene kia mang'ana ebinge biabo bagotera inse y'obwerori out of pride ng'a nigo totegete totere buya kobwa church choir nigo totagete totere buya kobwa youth choir bono twasokirie amatera moto sana mbache batorore you see okuno gotera gotari gwetania nonya netuki yao gochigora ase Nyasaye gekogera Nyasaye tanchiti abanto bakwerora Nyasaye tanchiti abanto bagweka ng'onte gikuba konyora abanto baseberekaniri chikwaya machika gakonya kobekwa konyora abanto babekanire bachire barosirie ekiombe kia bang'ina basangereirie abang'ina bari kurutirie abang'ina abange ekerage bono eganga yabe enene tari ogoterana gomotogia Nyasaye nigo bagotera ase eng'encho ya okwamerera na church choir ole wenu baria morase okwamereria eng'ana ria Nyasaye a time is coming chingaki ngoika chire ekero orarire na kweumia mono sana ekero gocha bogundwa ng'a egekundi nkeroro kiagweta ase eng'encho yago egekundi nkeroro kiagweta ase ekanisa ase eng'encho ya omonwa ogo omobe okonya gwetania abanto okonya gokong'ontania abanto koruga goika moino gaiga kobatebi ng'a church choir gebwata amachiko amakong'u inche togende gochi moino gaiga tofomu ekiombe kia bang'ina mwafomu ekiombe kia bang'ina mwarwania ekwaya mwarikurutia abanto bonsi bikorwa ase ekwaya mwanyora ng'a ekwaya yakure yatigeire na omogaka oyomo eng'encho abagaka mbanchete kwemincha bang'ina nabaro bemincha gochia iga batigeire na omogaka oyomo bang'ina gose nsaba na abana babere konyora kwaya iga tetraini straight nde egento gekonyeita na abanto gete bakonyeia nyora ng'a kano chikogambigwa ekero gwakorire ebi bionsi nogambiwe inche rero nakwanire iga chitariki echi ni isato omotinyi 12 saa 3:23
chinga kichiri ase gitabu gia Joshua gotiga Abaisiraeli ng'a amang'ana yonsi pi nabatebiri rigena eri rire nsa iga ndiche koba kirori ng'a nabatebetie na inche nakwanire onye rigena rirang'a iga ndigwete ndiche koba kirori ritebe ng'a tiga na obosegi oboke ekero more ase ekanisa, tiga na obosegi oboke bokonya korwanera oborai botaiyo timaeti gose nki abanto bagocha ba benefit ekero anyorire oborai, tiga na obosegi oboke ekero kwanyora ng'a nyare bochorirwe ase gete moko boko teba ng'a nyare bominto nonya ntochoriri ororo ntore tayari gokobwatesia erinde eberebo ya Nyasaye egenderere bosio. That is the spirit. That is the way to go.